Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 4 Septanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, pour premye fwa, Biro Eleksyon pe entrodwir sistenm Bray pour fasilit vote pour bann dimoun ki annan problenm vizyon oubyen ki pa vwar kler. I annan senk palet papye vote e lezot dokiman ki'n fini pare Dubai pour desann Sesel Lendi dan kad eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal lafen sa mwan. Komisyon Eleksyon in donn plis detay lo lafason ki larzan i ganny partaze avek bann parti politik. Touzour dan bilten, Prezidan Wavel Ramkalawan in ofisyelman koup riban nouvo lakres kot lekol Anse Royale. Annou vwar bilten an detay. Pour premye fwa, bann dimoun ki annan problenm vizyon oubyen pa vwar kler pou kapab servi sistenm Bray pour zot kapab vote pour sa eleksyon ki pe vini. I annan 114 folder Bray pour eleksyon prezidansyel e 390 folder pour eleksyon Lasanble Nasyonal. Flory Benstrong, zofisye legal kot Komisyon Eleksyon, i donn plis detay lo lafason ki sa prosedir pou marse. Braille tactile folders ki pou ganny mete par lao ballot papers. E sa bann dimoun ki annan visually impairment, meaning swa zot pa war kler konpletman oubyen annan problenm pour vwar kler, par kont, fodre zot konn servi sa Braille in the first place. And if they do, they are free pour zot advise sa electoral officer on the day of voting ki I choose to, avek zot lasistans, of course, I choose to use sa Braille tactile folder, e la zot egzers zot drwa pour vote. Elections Act i fer provizyon pour assisted voting, kot la sa EO, sa electoral officer, i annan bann specific provizyon dan lalwa ki donn li sa pouvwar pour li demann kestyon sa dimoun ki pe vin servi assisted voting, pour etabli si vreman sa dimoun i annan kapasite pour li vote. Sa annan de sirkonstans, en. Sa dimoun i kapab vin li tousel, pa neseserman vin avek en dimoun pour asiste li an deor, not the electoral officer. Par egzanp, en granmanman i vin avek en pti zanfan, oubyen sa dimoun i vin li tousel. E toulede senaryo, sa electoral officer i fer son devwar pour demann kestyon pour etabli ki si sa dimoun vreman i annan kapasite pour li fer, egzers son drwa lo li menm, oubyen si vreman i bezwen lasistans. From there, ki sa in ganny etabli, then sa EO at all times ki proceed avek sa voter, e sa dimoun ki'n vini pour asiste pa kapab enterfer dan lesans ki pour dir ki sa dimoun son swa in terms of voting. Bann prosedir final in fini fer pour papye vote ariv dan pei semenn prosenn. Ozordi, bann travayer in anpakte sa bann papye vote dan form bann kaye. Apre, zot in sel tousala lo bann palet. Konman en mezir sekirite, i annan nimero dan bann kaye. Sa kaye i answit ganny klase dan diferan bwat, 89 bwat pour eleksyon prezidansyel e 89 bwat pour eleksyon Lasanble Nasyonal. Sa in deroul dan prezans Sef Zofisye Eleksyon Manuel Amesbury e reprezantan bann parti politik e kandida endepandan ki Dubai pour swiv prosedir pour enprim sa bann papye vote. In pran sa lenprimri Dubai, Al Ghurair Printing and Publishing, en pti pe plis ki en zour pour organiz sa de lo papye vote ki 91,300 papye vote pour eleksyon prezidansyel e menm kantite, sa i 91,300 pour eleksyon Lasanble Nasyonal. I annan alors an tou senk palet dokiman ki pe desann Sesel. De palet i pour papye vote pour eleksyon prezidansyel e de pour eleksyon Lasanble Nasyonal. E sa senkyenm palet i diferan dokiman tel ki lanvlop ki dimoun pou met zot vot ladan e poster ki Komisyon Eleksyon pou met dan diferan stasyon vote. Sa bann palet in ganny peze e tou sa prosedir in deroul dan prezans bann reprezantan parti politik e kandida endepandan. Laliny aeryen Emirates pou kit sa bann palet dan en landrwa an sekirite avan ki zot ganny met abor avyon pour ariv Sesel Lendi. Komisyon Eleksyon i dir ki in servi en formil ki dan Lalwa parti politik pour kalkil larzan ki'n donn bann parti politik ki'n kalifye pour partisip dan eleksyon 2025, me pa ti partisip an 2020. Me apre eleksyon pou annan nouvo kalkilasyon ki pou balans lo poursantaz vot ki sak parti in gannyen dan eleksyon Lasanble Nasyonal. I toultan en kestyon dan lespri bokou dimoun lo konbyen larzan bann parti politik i gannyen. E sa kestyon i ganny poze en pe plis pandan letan eleksyon. Wi, bann parti politik i ganny en serten sonm larzan e tousala i kouver anba Lalwa parti politik. Sa larzan sorti dan fon gouvernman, kot prezan Biro Eleksyon i administer sa larzan pour partaz avek bann parti politik. Me selman i annan son kriter spesifik pour kapab eligible pour ganny sa funding. Dan premye lenstans, fodre ou partisip dan eleksyon. Par egzanp, bann parti ki ti pe resevwar larzan, i bann ki'n partisip dan eleksyon 2020, e zot peyman i ganny kalkile lo total valid vot ki zot in resevwar konman sa parti. Dezyenm sirkonstans, e sa i with relation, with regards to sa bann ki'n fek ganny zot let pour resevwar larzan la, e i aplikab pour bann parti ki pa ti'n partisip dan eleksyon 2020, oubyen bann ki'n anrezistre apre eleksyon 2020, savedir bann newly registered parties. E kriter osi ki enportan dan sa enn ki la, se ki zot in bezwen pe partisip dan sa enn upcoming election. Kwa ki konfirm partisipasyon, i nominasyon. Savedir, from the date of nomination, this is when ki sa bann parti, political party ki'n anrezistre apre eleksyon 2020, i ganny, i eligible pour sa funding. Me ki arive avek bann parti politik ki'n partisip dan eleksyon 2020 e non pa sa lannen? Eski zot kontinyen ganny sa larzan? Bann parti ki ti'n partisipe dan eleksyon 2020 ki ti pe resevwar sa larzan, zot pou ganny sa larzan. E si zot pa pe partisip ankor dan sa enn eleksyon, zot pou ganny larzan up to sa quarter ki eleksyon i konmanse fini. Savedir up to September. Pour bann parti politik ki'n anrezistre apre dernyen eleksyon an 2020, zot in fek resevwar en sonm larzan ki baze lo poursantaz pli ba ki en parti ti gannyen dan dernyen eleksyon Lasanble Nasyonal. E konsernan bann progranm politik PPB dan kad kanpanny eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal ki pou fer le 25, 26 e 27 Septanm, tanto se PPB dezyenm group kandida prezidansyel ki pou pase. Sa i dirizan US, Dokter Patrick Herminie, dirizan LDS, Wavel Ramkalawan, dirizan SPNM, Robert Moumou, e dirizan LNS, Alain St Ange. PPB pou pase lo SBC 2 apartir 9 er diswar e lo Radio Sesel apartir 8 er diswar. Demen i premye round deba prezidansyel ki SBC pe organize pour bann kandida prezidansyel ki pe debout dan sa eleksyon. Sa pou an direk lo SBC 2 apartir 7 er diswar. Pour note ki set kandida pou partisip dan sa deba ki pou fer dan studio SBC House Union Vale, e akoz sa deba, demen pou napa progranm Konn Ou Kandida e interview manifesto bann kandida ki depi sa semenn pe pase lo SBC. Sa de progranm pou repran apartir 7 er diswar Lendi lo SBC 2 e progranm pour lo kandida prezidansyel endepandan Charles de Clarisse. Nou kontinyen bilten avek lezot nouvel. Dan ka zarm e prevansyon terorizm e expert mediko-legal pe donn levidans lo son analiz konteni bann lekipman elektronik tel ki laptop, i bann lekipman ki'n ganny sezi avek premye akize dan sa ka, Mukesh Valabhji. Yer, Lakour in donn son desizyon ki sa zonm, Robert Stee, i en eksper ki kapab donn levidans ankour. Msye Valabhji ti oule adres alegasyon prosekisyon ki li i en teroris akoz bann liv ki'n dekouver dan son bann lekipman elektronik ki prosekisyon i dir i annan pour fer avek terorizm. I pour sa rezon ki ladefans in apel sa expert pour li konfirmen ki Msye Valabhji in kapab kopi sa bann liv par aksidan e ki i pa'n ouver pour lir, sirtou sa Anarchist Cookbook. Sa expert in konfirmen ki Msye Valabhji pa'n lir sa bann liv, akoz a sak fwa ki i ti pou ouver sa liv lo son lekipman elektronik pour lir, dat ti pou sanze. Alor, in vwar tre pe sanzman dan bann dat. In osi konfirmen ki Msye Valabhji in kapab kopi sa bann liv par aksidan, akoz letan en dimoun pe rode, search an Angle, letan i tip cookbook, mazorite liv ki annan mo cookbook dan son tit, menm bann ki napa nanryen pour fer avek kwi manze, pou monte dan en sel folder. E se letan i ouver sa folder ki i pou vwar sa bann diferan tit. Nouvo lakres Anse Royale in ofisyelman ouver pour bann etidyan sa rezyon, sa ti dan en seremoni louvertir ki'n fer kot sa lekol yer apremidi. Bann zanfan lakres lekol Anse Royale pou kapab aprezan konmans servi bann nouvo fasilite pli modern, la ki zot in ganny en nouvo lakres. Sa nouvo lakres i annan wit laklas ki pou ganny deservi pour letid kontinyel e lezot lasal ki pou ganny servi pour lezot fasilite alavenir. I annan an se moman 124 zanfan ki dan lakres Anse Royale. Sa proze ti enn ki ti konmanse depi 2019 e in kout gouvernman 24.7 milyon roupi. In annan plizyer lobstak tel ki pandemik COVID ki'n met retar konstriksyon sa lakres ki fer ki in pran anviron 6 an pour arive konplet li. Kordinatris pour Petite Enfance kot lekol Anse Royale, Betty Irimani, i koz lo sa proze. Proze, mon kapab dir, ti annan bokou bann pozman. I pa en keksoz ki'n kontinyel, selman i annan bann bout kot in konmanse, apre i annan bann gran poz, me selman apre finalman, nou war apre i annan en gran mouvman avek proze. E apre finalman ozordi nou war nou. Pour le moman i annan bann lasal ki en pti pe extra, e nou pe servi li pour bann learning centers, bann specific rooms parey computer room, bann library, kot nou pou kapab apre akomod nou bann zanfan. Anliny avek nou mission, avek nou vision lekol, nou nouvo mission ek nou vision lekol, nou anvi nou bann zanfan i aki bann skills neseser pour kapab ganny en bon fondasyon solid, pour zot kapab devlope, epanouir. E la zisteman nou nouvo lakres i la, e mon krwar sa i ava en soulazman, en lespwar pour nou bann zanfan e nou bann ansenyan osi, pour nou kapab travay ansanm, pour nou fer li en realite pour nou lekol. Ranforsi fondasyon ledikasyon nou bann zanfan i lapel ki direktris lekol Anse Royale, Magda Rose, in lanse anver son bann ansenyan. The opening of the new crèche is not just about a new building, but about strengthening the foundation of our children's education. Within this facility, we are reminded of our responsibility we all share in nurturing our young learners. To the teachers, this is a call to make full use of the new environment, delivering with dedication, creativity, and passion so that every child benefits from the opportunities this crèche provides. Sete Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki'n ofisyelman fer louvertir sa nouvo lakres yer apremidi. Sa ti deroul dan prezans plizyer manm gouvernman, an kontan Minis Ledikasyon, MNA sa distrik e bann travayer ek zanfan sa lakres. Anmezir ki nou pe ouver sa lekol la apremidi, sa lakres, tou sa bann deviz, sa bann slogan, sa bann moto, i retournen e i vin relevan, tre relevan, akoz zisteman nou dan en landrwa la kot tou keksoz, kot tou bann laprantisaz, bokou laprantisaz formel bann zanfan i konmanse. Donk, nou anvi ki sa landrwa i reste en landrwa kot zanfan i santi li konfortab pour vini, en landrwa ki zanfan i apresye, e en landrwa kot bann zanfan, bann paran i santi ki ler zot anvoy zot zanfan, zot zanfan i an sekirite. Sa seremoni ti kontinyen avek benediksyon sa nouvo lakres. I annan propriyeter transpor ki'n al tir zot transpor lo baz lapolis Bois de Rose. Sa i vin apre ki Departman Lapolis in fer zot dernyen lapel pour tou propriyeter bann transpor ki ankor lo baz lapolis laba pour al retir zot transpor ozordi avan 3 zer. Sa bann transpor ti form parti lanket ki lapolis ti pe fer ki ti enplik sa bann transpor e la lanket in konplete. Menm si i annan en pti pe transpor ki'n ganny retire, lapolis in dir ki en bon pe transpor i ankor la. I annan propriyeter ki'n enform lapolis ki zot pou tir zot loto pandan lasemenn. Me si zot pa vini, lapolis pou pran bann mezir neseser pou tir sa bann transpor e averti ki dan en tel ka, lapolis pa pe responsab sa ki arive avek zot transpor. Ebyen vwala, se la kot nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Vitana pou prezant ou avek nouvel spor dan ankor en pti moman. Bonswar.